Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar farailla bábái ókkol, añárar Rohingya maa boin ókkol beggún bála asó buli acá gorir. Allah taala onora beggúnore bála mote rakók, sóiyi susto mutabek rakók buli ore dua, beca beci dua. Toi añí goto hoek mac age añára Rohingya sabi tamai buli hoiyóre apainte añí ba elan goijjílam. Añárar Rohingyar fonnar history. Toi hissa awal, foila hissa. Íbar añí onorar hañsé añí pec goijjílam, ekka deri ór. Ehón aijja asé añárar Rohingyar fonna history, hissa nombor 2. Íbare añí onorar hañsé añí pec goittó sair, muktasor bábe. Foilar, onora zano, foilar hissa awalor mazé añárar Rohingya fonna íba hon surot, hoto kisim surot asé, ar asé dusara endilla dec ókkolor mazé hoto kisim surot loi tará banaiyé, añí yián pec goijjílam. Aijja toi añárar Rohingya fonna zibá niki ehón añára bol dir, añára íbare tuwajju dir beca beci. Íba óilde ki Rohingya fonna Arobi script, Arobi loiyóre, Rohingya fonna Arobi. Íbar nam óilde ki Rohingya fonna Arobi. Toi onora arekkán sual goriba, mastor sáf, one íbare Arobir hórof loiyóre kiyólla leikkó? Dusara hórof tuñí tuai no fone, Burmese otoba English otoba aró uggúa. Tuñí íbare tuñí Arobir mazé kiyólla íbare tuñí wujutor mazé ainnó? Arekkán sual goriba. Ótolla añárar Rohingya fonna Arobi script íbare Arobi hókkol loiyóre lekíyore wujutor mazé ana fañssán corayot, fañssán sizor uore bad diyóre, fañssán sizoré héyal goríyore, e añárar Rohingya báca íbare e Arobi hórof mazé leká giyé. Toi foila nombor hotá óilde ki, foila nombor 1, 1 nombor, añára Rohingya ókkol añára beggúne mani de ki añára Arobir nosol, añára Arobir hándan. En buliyóre añára mani. Toi hísab óile añárar honókkan itihas, añárar honókkan hotá, añárar honókkan history, iín Arobir sáte silsila lagatar tonan beca beci zoruri. Noóile añára hoiyídde hotá yián, añára kéyal gorídde hotá yián bekar ói zaibói. Ótolla buli añárar silsila tor mazé Arobi. Oke no? Añárar dino Arobi, añárar silsila iyót asé Arobi. Sótor uore añárar itihas, añárar history, añárar culture, añárattú Arobir sáte mila táka foribó. Ótolla buli añárar bafdadar nosol, añárar de asé agor furan hándan, íba loi taalukat táibo buli, taalukat mozbut óibolla, honíkkare hoóileyo tará buzí fare fán. Un Arobir nosol, un Arobir hándan, ótolla itarar lekáyo, fonnáyo Arobi. En hoibólla buliyóre, en buzíbolla buliyóre Arobi hókkol luwa giyé. Yián óilde ki foila corot. Ebolla 2 nombor corot kiyólla loilam, en buli hoilé, aijja tuáñra zano, 700 bosór age añárar Arkanor mazé Yakhain Beijing Lethe Mogor razar zobanar mazé, añárar Mogor raza, añí hotá yián ageyó hoilam, Mogor razar zobanar mazé, Mogor razar toktor mazé, ziín niki fonná ola accíl, beggún Rohingya. Kiyólla Moge elóm no, honó elóm no zaintó. E zobanar mazé Farisi, ehónor zobanar Ingrazi dóilla accíl. Dec bidece Farisi estemal goittó. Iín zane de añára Rohingya. Ótolla buliyóre añára Rohingyare Mog raza ókkole toktor mazé zaga dil. Elómdar ókkol beggún añárar dec mazé Rohingya ókkol. Toi ítara ziín niki ettór mazé lekkíl, foijjíl, iín beggún Arobir mazé lekkíl ítara. Otóba Farisir mazé lekkíl. Alif be te se, tarfor ar Mog raza ókkol ziín niki añára Cauza buli hoir, fattóri fonná. Íba yó Arobi. Dusára yó asé Sanskrit, Hindi, oke no, Nagorik, uno asé, kintu Arobiya asé. Tarfore tesara óilo, tesara no, ere aró asé zedukkún niki mani sis ókkol, einlar asé, matta maiya ókkol accíl, history accíl, ein dusara basa, dusara zuban mataileyó Arobir mazé accíl. Tarfore onora beggún zano, onora muntu asé ein. Ki buli hoile, Mog raza zonar rufar thiañ. Rufar thiañr uore kolma óite, Arobi óite beggún aij foijjonto mojud, onorar samne asé. Te ei hísab óile añárar báca ibá ehón no, 700 zobanar, 700 bosór furana zobana Arkanor itihasor dase añárar fonná ibá, en hoito mone hoile, añárattu hámaka Arobir nosol, Arobir silsila, Arkanor razar zobanar silsila ibárttu zari táka forer. Ótolla buli añárattun ibáre Arobi hókkoror mazé luwa giyé. Tin nombor hotá óilo, tin nombor corot óilo, honó uggwá báca banaite asan, fonná zainde. Kintu e báca ibá nizor koumor bútore golai don, nizor koumor demakor bútore asanir sáte foila don, foilon, ibár asé beci muckil ham. Ze añára dekí, añára dui koumore saile, añára Rohingyar koumore saile, añárar Bormi zane de, Miyamada zane de einla 10%, 10% no táibo. Cótkara 10 zon no táibo. Miyala fuainde aró hom. Endilla saile, Ingrazi saileyó, añárar Rohingyar fuaindor bútore 5% Ingrazi zane de einla no táibo. Miyala fuainde aró hom. Toi ei saile dusara zubano añárar maincé no zane. Oke no? Toi ei hísab óile añára zodi ore Mog báca lekí, Burmese kaji kaguli lekí, otoba ABC loi lekí, añárar ín abar añárar koumor bútore foilaite beci kiyamot zaibo añárattú. Te bóle añára Arobi sai, añára Kuran fori no zainle no zani de, alif, be, alif, ba, ta, sa, alif, be, te, se, hoó de ibá, añárar koumor bútore miyala fuain, morot fuain, nani 100-or mazé 95 zon. Aró yáttu baré beci ín zani, sini. Ei hísab óile alif, be, te, se loi zodi añára zodi ore, añára fonná lekí buli hoile, añárar koumor bútore foilaite beci asan ói zaibo. Oke no? Yián dóilla ki tin nombor. Tar bade sair nombor, sair nombor mazé añárar báca ibá endilla kothin báca de, onora zano, oke no? Beci kothin báca. Toi ibár añárattú zibá hodún uccaron asé, añárar dase hodún zubanor hodún hórkot asé, ínore no Bormis, no Ingilic, no Arobi, no Urdu, ín beggún loiyóre añí saiyí, borabor añára bair gorí no fari, hoctho ói zaibo. Ótolla añáttu ki mogor bout hásá asé za. Toi zettót añí yián sailim, ere Arobi adde Urdu Farisi ttún bare ar honó uggwá asé, zuban loiyóre añárar hotár uccaron, oke no, hotár alfaz, mohóroj, hotár mohóroj ibá adai no. Ótolla añáttun Arobi luwa foijjé, Urdu luwa foijjé, Farisi luwa foijjé, no fariyóre aró hodún noiya ijad gorá foijjé, noiya hodún toiyari gorá foijjé. Toi en goríyore, mane añárar mohórojore, añárar uccaronore bála goríyore nelai faribólla buliyóre, asan óibolla buliyóre, añáttu Arobi, Urdu, Farisi ar hodún noiya toiyar goríyore, añáttun ibáre gorá foijjé. Toi yián sair nombor. Fañs nombor óile añárar fuainde zodi ore, añárar fonná zodi añára Arobir mazé lekí, ei hísab óile añára Arobi loiyóre, añárar fuain loiyóre ek cámil ói zaibo. Oke no? Toi añárar Arobi loiyóre, añárar fuain loiyóre ekdiki taallukat, bála taallukat ói zaibo. Añárar Kuran, hadis foitte añárar fuainottu beci asan ói zaibo. Oke no? Toi ótolla buliyóre yián fañs nombor. Ei fañssán corot loiyóre, fañssán corait loiyóre, báfiyóre, ei añárar Rohingya fonná Arobi ibáre, Arobi okkoror, Arobi hórfor mazé luwa giyé. Yiánore are Saudi Arabor mufti zeu, mufti ala ibáyó dase yiánore tosdik goijjé, hoóde Arobi onsa. Ar añárar Bangladecor Hátazarir modorasar 500 asé, boro boro asé, añárar alem, oke no? Dase E alem ulama hagos melaiyóre, Ruáingga zuban no hoóde Arobir mazé, Arobir hórof mazé óile behétor óibo buli hoiyóre ítara yó tosdik goijjé, hagos melai diyé, añí onorar hagos ín pec goijjum. Toi añár hotá eddúr aziya, añí incállahu taala añára Ruáinggar histori, hissá tinore fore hoiyum incállahu taala. Allah onora beggúnore sóhi salamot rakók. Wa taqabbalallahu taala ya rabbal alamin.